الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي حي على الفلاح حي على الفلاح الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puja dan puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Zat yang telah menghidupkan kita di alam dunia ini. Zat yang mengatur segala urusan hajat hidup kita. Zat yang kita bergantung kepadanya atas segala urusan hajat hidup kita itu. Zat yang pastinya kita semua akan kembali kepadanya untuk mempertanggungjawabkan segala amal dan perbuatan kita selama kita hidup di alam dunia ini. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat beliau. Mudah-mudahan kita semua termasuk umat yang insyaallah mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah nanti. Amin ya rabbal alamin. Jemaah sekalian, marilah pada hari yang Allah muliakan ini senantiasa kita tingkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sebaik-baik bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala adalah dengan kita membawa iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita berbekal takwa kepadanya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekalah kalian karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian, alhamdulillah, pada hari yang Allah muliakan ini, pada bulan yang Allah muliakan ini, kita sudah memasuki hari ke-9 dari pelaksanaan ibadah puasa di bulan suci Ramadan tahun ini. Jamaah sekalian, marilah kita kembali merenungkan makna dari tujuan pelaksanaan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Tentunya kita seringkali mendengar ayat-ayat suci Al-Quran ataupun motivasi dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkait dengan pelaksanaan ibadah di bulan suci Ramadan. Salah satu dari ayat Al-Quran yang menerangkan tentang puasa, khususnya adalah puasa Ramadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan pula atas orang-orang kaum sebelum kalian, la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi insan yang bertakwa. Sekali lagi, kita memahami tujuan dari pelaksanaan ibadah puasa Ramadan ini adalah agar kita menjadi insan yang bertakwa melalui satu proses yang diajarkan dalam agama kita. Tentu jamaah sekalian, karena takwa ini adalah bagian penting sebagaimana Allah nyatakan di awal tadi, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekalah kalian karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah takwa. Maka Allah dengan kasih sayangnya menghendaki
manusia yang beriman kepadanya untuk nanti ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala memiliki bekal takwa kepadanya. Maka di antara proses untuk menjadi insan yang bertakwa adalah melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Baginda Nabi Muhammad SAW pun memberikan motivasi kepada umatnya. Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berpuasa di bulan suci Ramadan imanan dengan penuh keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala akan tujuan dari pelaksanaan puasa yang dia jalani, berlapar-lapar, haus, menahan haus dahaga dari pagi hingga sore, tentu pasti ada tujuannya. Dengan penuh keyakinan, iman kepada Allah Subhanahu wa taala, ikhlas menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan di siang hari dengan begitu banyak tantangan godaan. Ihtisaban, dia mengharapkan balasan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dengan iman, keyakinan yang kuat, melaksanakan dengan penuh harapan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, akan mendapatkan nilai-nilai kebaikan dalam dirinya, yang itu akan membawa kepada kepribadian dia dalam kesehariannya, yang kelak akan dia bawa tidak hanya di bulan suci Ramadan, tapi kemudian dapat dia amalkan di luar bulan suci Ramadan. Ihtisaban, mengharapkan pahala kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Nabi Muhammad SAW menjamin orang yang puasa dengan penuh keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, imanan, ihtisaban, dengan penuh mengharap pahala kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Maka baginda Rasulullah SAW memberikan jaminan orang yang berpuasa dengan iman dan ihtisaban tadi, maka akan diampuni segala dosanya. Maka ini satu motivasi yang diberikan oleh baginda Rasulullah SAW kepada umatnya yang melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan, agar kiranya dapat melaksanakan ibadah itu dengan sebaik-baiknya. Ibadah puasa tidak ditujukan untuk Allah, tetapi tujuan puasa itu adalah untuk manusia yang menjalankannya. Jamaah sekalian, oleh karena itu marilah kita laksanakan ibadah puasa Ramadan ini dengan sebaik-baiknya, apapun itu halangannya, godaannya. Maka siapa yang baginda Rasulullah SAW tadi menyampaikan, yang puasa dengan penuh keyakinan, penuh mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka sekali lagi akan diampuni segala dosanya. Jamaah sekalian, pada kenyataannya memang banyak di antara kita yang begitu berat merasakan pelaksanaan dari puasa Ramadan ini. Bahkan di awal saja pun sudah merasakan begitu beratnya. Tapi baginda Rasulullah SAW pun memberikan motivasi dalam sabda beliau di hadis yang lain.
Kamin shaimin laisa lahu min syamihi ilal ju' wal 'atas. Berapa banyak dari orang yang berpuasa, dia tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya itu selain lapar dan haus. Ada hal lain yang mesti dilakukan oleh orang yang berpuasa agar dia tidak hanya merasakan lapar dan haus. Orang itu harus menjaga lisannya. Orang itu harus menjaga perkataan, perbuatannya. Bahkan anggota tubuh dia pun harus ikut berpuasa. Mata berpuasa, mulut berpuasa, telinga berpuasa, kaki berpuasa. Mulut berpuasa menahan dari perkataan-perkataan yang kotor. Mulut berpuasa dari menggunjing orang lain. Tangan berpuasa dari mengirim status yang merugikan orang lain, yang bersifat ghibah dan sebagainya. Mata kita berpuasa menahan dari hal-hal yang mengganggu puasa kita. Jemaah sekalian, seluruh anggota tubuh kita ikut berpuasa. Orang yang tidak berpuasa secara maksimal, maka baginda Rasulullah SAW menyatakan orang itu tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya selain rasa lapar dan haus. Jemaah sekalian, marilah pada kesempatan yang masih panjang ini kita akan memasuki akhir sepertiga dari pelaksanaan puasa Ramadan tahun ini. Mari kita jaga puasa kita. Kita maksimalkan puasa kita agar kita tidak termasuk orang yang melaksanakan puasa hanya mendapatkan lapar dan haus karena kita tidak menjaga anggota tubuh kita lainnya. Marilah kita tingkatkan amal kebaikan kita dengan kita memperbanyak ibadah-ibadah yang lainnya, yang itu merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari pelaksanaan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita sehingga kita dapat melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan ini dengan maksimal dan kita dapat menyelesaikan sampai akhir Ramadan tahun ini. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا ومعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعظكم ويهديكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.